Evit ar fars em boa dastumet 60 ger diwar-benn ar fars. Deus ar fars buan, fars, fars pitilik, fars ha tout ar fars, fars prun, fars ha tout. Mais koz ha petra e oa memes tra, memes tra, kaout memes ger. Fars, e vez ur fars pitilik war un tu, oa ur fars fourn gant an dourn pe gant fars fourn hag ur kig ha fars, quoi. C'est la memes ger. Ar wech kentañ em boa debret kig ha fars e oa ba Trelaouenan, pa, pa pell ur am, war Kerizinenn. Kig ha fars zo Leon, quoi, hein, ha mat-tre e oa, hag ar fin a la, mat-tre e oa. Ha setu am eus disk, am, am eus gwelet, am eus gwelet petra oa ar kig ha fars. Hag da heul am eus debret n'on ket pet a kig ha fars, quoi. Malgré que ha me oamp, ni oamp, ni oa tud er skol, skol divyezhek an hini gentañ ba Sant-Riwal. Ah, mais pas pas kas arc'hant evit evit mont evit mont evit ar skol, quoi. Setu hon eus graet ar concours kentañ, concours ar fars kentañ, quoi. Am eus dastumet recette a pep korn, recette, ha setu em eus skrivet ivez ul levr diwar ar fars, quoi. Diwar ar farsoù a pep sort. Hag unan nevez a zo vont mes e ti-embann Skol Vreizh, da'm soñj e miz Genver. Ar pezh a plij din e studial eo Breizh, la Bretagne a zo anavezet mat en e bed e bed a-bezh evit ar boued dre an krepri, an tiez, triez, tiez krampouezh. Met kozh ha petra e ken ez eus krampouezh amañ. Ha 'm eus klasket tout quoi, diwar-benn ar farsoù ha diwar-benn ar krampouezh evit evit kompren koz ha petra e oa an dra-se ken pouezus e Breizh. Hag erfin me 'm eus kavet an dra gwechall kozh me lâr a-raok an Dispac'h bras ne oa koad a-walc'h evit gober tan, evit koad met koad Kalite quoi, evit lakaat e-barzh ar forn, evit gober bara, evit, evit tommañ forn, ha se koust ket ker, ar fornioù e oa ret paeañ tajoù da, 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 d'an aotrou. Setu e oa ret kavout un dra, un dra all evit gober ur sort, ur sort bara pe, pe ur pe boued quoi. Setu o deus kavet an dud Doare d'ober an dra all. E Europa a-bezh ez eus traoù a zo mod-se. N'eus a yod, a yod m'ho peus a yod, a yod m'ho peus c'hoant, a yod n'eus ket ezhomm kaout koad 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 dibab evit gober. N'eus nemet kaout un dra bennak da lakaat dindan ar dindan ar ya dindan an trebez quoi, dindan ar evit gober an tan ha mais Ma 'z eus kuchenn-kaol, me forzh petra, pe mell-kern, pe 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 touar, pe forzh petra, dindan eo mat quoi. Ha memes tra e vo evit gober farsar, evit farsar e memes tra. Evit krampouezh eo disheñvel, met ret eo gober krampouezh gant radenn, da ya pin, koad pin quoi. Met war vord ar mor amañ ne oa tamm koad ebet. Da skouer e Bro-Bagan, e Bro-Bagan ne oa ket. Ha da skouer ez eus bet un enklask a-raok a-raok an dispar gant an eskob hag eskob ar patatez, Monseigneur de la Marche, quoi. A lâre ret eo kaout ret eo kaout koad evit an dud an tud bourr, quoi. Ha setu penaos eo deut un dra hag a oa fars sar, ne oa ket kig ha fars, hein, fars sar, an, an dud a oa an dud bourr a oa gant fars sar, nemet fars sar, tud pinvidikoc'h gant farsar gant kig. Tamm legumaj ne oa ket. Goude an dispar eo deuet gwelloc'h an tra, traoù peogwir an tax, an impôt war ar bleud, war ar fornioù a oa aet, aet kuit, a oa aesoc'h d'an dud. Ha setu penaos eo deuet traoù tra all, giz fars-fourn, e zo bet ijinet, fars-fourn quoi. Met fars-fourn a oa bet graet da gentañ evit Gober gant ar forn, pa oa tomm ar forn, a oa tennet ar bar, quoi, tennet an dorz, quoi, an dorzioù, quoi, a chom a ra tomm, quoi. Setu koz a petra, da gentañ e oa ar farz, ar farsoù kentañ, farz forn. A oa ne oa ket teo giz vraiment farsoù farz forn teo quoi. Mais d'ar mare-se oa nemet mose quoi. Mais ur ger a zo dedennus-tre a zo ger quign. Quign. Quign a oa quignoù a oa kemer tammoù bihan, tammoù toaz bihan a oa lakaet etre an dorzhioù. Etre an dorzhioù. Dans les coins. Dans les coins. E galleg, a coin e oa, a oa lavaret quign. Setu koz a quignoù. Setu quignoù. Quign. Se zo ur ger e galleg a zo quignon de pain. Se zo memes tra. Quignon de pain. Quign a zo dans les coins. Setu quoi. A fentus e gwelout, e gwelet penaos an holl gerioù a zo deut mose, a zo bet ijinet. Ar fas a zo un dra hag a zo evolutif, giz evel ar galleg, pezo gwir e bet cheñchet deus un dra hag a oa nemet traoù evit ar re baour, deut de vezañ un dra hag a zo lipous hag a zo evit ar vugale kig-sar da gentañ. Ha da heul kig ya. Ya, e ba mais pezh a zo e ne oa ket e pep lec'h. Mais bremañ e anavezet e pep lec'h. Hein? Da gentañ e oa nemet e Bro-Leon, quoi. Nemet e Bro-Leon, hag adijinet, adkavet ga tud ga Bretoned hag a oa ba Paris, quoi. Peogwir da gentañ e oa les banquets bretons. Ha les banquets bretons ne oa nemet traoù e-giz mayonnaise ha tout. Non, ne oa ket. Mayonnaise, mais ne oa ket tra ar vro, quoi. Hag a bloavezhioù hanter-kant, a Bretoned Paris o deus soñjet e vije mat karout un dra bennak hag a vije breton, quoi. E setu o deus kavet kig a farz. Hag an dud a lar, c'est zo mat eo, mat eo. Hag an dud a deue dendro da Vreizh, mais hag a oa de Nelivilaine, pe de Morbihan, pe... Setu, ha setu peta, o deus ijinet un dra hag a zo un dra nevez, quoi. Ha bremañ ez eus tra nevez. Mais eus le kig a farz au micro-ondes. Hag a zo un dra nevez, quoi. Hag a zo beo tout, quoi. Setu, lor a LB ganeomp gant an drase, quoi. Ha kig a farz a zo un dra, hag a zo anavezet e pep, quoi. Ha memes tra evit kouign-amann, hag a oa anavezet nemet e Douarnenez da gentañ, quoi. Kouign-amann, e oa kouignoù-amann e lec'hioù all hag oa disheñvel tout, quoi. Mais hini hag a zo bet anavezet mat, hag a zo anavezet mat bremañ, a zo hini Douarnenez, quoi. An traoù en gounel, a zo atao dime, hein, tra hag a zo deut traoù evit ar re baour. Ha be meus klasket, ma meus gwelet un dra hag a zo dedennus ivez, a zo broderiezh, ha koefoù be titamanchoù brao, quoi, hein. Mais da gentañ matrese e oa matrese evit an dud, des emplois aidés. Des emplois aidés koz a petra. Peogwir e l'air ma oa an dud ro bigoud, l'air an dud a oa un tamm, bet e oa tud a oa pinvidik. Mais o doa roan gober un dra bennak evit ar re baour. Hag e re evit ar re ampechet. Ha bez e oa o kalz ba bro Vigout. Setu, ret e oa kavout un dra bennak. Setu penaos e deut d'ober tra evit an dud, quoi. Hag ur wech am eus gwelet ivez un dra e Bro-Leon, bet on bet souezhet. Ne oa e-barzh un ti-feurm ur gador a oa leun a tachoù kuiv, quoi, hein. Leun, mais ur gador klaskerien bar o vont d'un ti-ferm d'un an all, quoi. Ga tachoù e-barzh o chokoù, quoi. A, pa e oa un aluzen, quoi. A la, a la emose, brao, brao eo ur pres pe un armel o lufa ga tachou. Met an dra-se da gentañ e oa nemet tud paour. Alies sevenadur ar vro, sevenadur poblek, a zo deut d'an dra-se, quoi.